Cek. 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 Ready? Oke. Selamat pagi, hubani hita ganupan na dong i ruangan on. Sapa nami salian, Salom. Na idah dong tamu tene, wajah baru. Selamat beribadah hubani nasiam, rup pakon hanami ijon i GKPS Cililitan on. Ai songon na semarak, isapa hanami sahali nari tene, halani Natal ma on. Selamat Natal. Selamat Natal. Selamat Natal bani nasiam inang. Bani hita bapa, selamat Natal. Pemuda, selamat Natal bani nasiam. Adik-adik sekolah minggu, di-stop dulu gadgetnya. Selamat Natal anak-anak kami. Selamat Natal anak-anak kami sekolah minggu. Ya. Malas do uhurta kan bani Natal on? Ya, ilewati hita Advent parlobei, paduahon, patoluhon, paopatkon, ipasu-pasu hita, pasu-pasu Tuhan hita, das hita bani Natal on. Halani ai, malas do uhurta, das hita bani Natal on tene. Sihol ibadah ma hita, bapa inang na maposo, ronsi haganup na martumpu bani ianan on, buhai hita ma uhurta, laho mandompakkon hamuliaon ni Tuhan in. Sondangni do manggoki tanoh on, taun hu taun, ai Ia do Raja ni ganup raja, Jesus Kristus, na dob tubuh gabe jolma. Bani ma hasangapon ronsi sadokah ni dokahni. Sihol pungkahonta ma ibadahta sadari on, ibere panorang banta. Ibere panorang hubanta untuk bersiapkan hati, marsaat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta marhitei doding Kidung Jemaat nomor 64, bahasa Simalungun. Sitopa langit. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on, pala do Anakni na sasada in iberehon, ase ulang magou ganup na porsaya Bani, tapi ase manggoluh na sadokah ni dokahni bani. Puji ma Jahowa Naibata simada holong. Puji ma Ia bani hotakni na pansing in. Marolob-olob ma ale langit, dodingkon ma hasangaponni. Puji ma Tuhan Jesus Kristus na domma gabe jolma. Ia do simada goluh, janah marhiteihon Ia do das hita bani Bapa in. Holongni do manggomgomi ganup jolma na i tanoh on. Ia do na manramotkon paruhur na masombuh. Gijang ni holong ni Tuhan lang tarsibari dunia on. Holong na torus na sinalsal manondang hagolapan. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Itarima kasihkon hanami do banggal ni holongmu hubennami Tuhan, in ma na so tarsuhati hanami, holong na so itarpatorang hanami marhitei pamangannami. Pujion ni sab tanoh on do Ham halani hapintoranmu. Amen. Banggal tumang do malas ni uhurta, domma tubuh Sipaluah i tongah ni hita jolma, sangap bani Naibata, damei, damei ma bani hita jolma. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 45, bait 1, 2 pakon bait 3. Malas ni uhur na banggal, na huambilankon on, domma tubuh Sipaluah bani hita jolma on. Sangap bani Naibata, damei, damei, damei ma bani jolma. Malas ni uhur ni Naibata, bani hita jolma on. Ai saborngin on do poltak bintang bai na golap in, na laho paligar na golap bani uhurta in. Sangap bani Naibata, damei, damei, damei ma bani jolma. Malas ni uhur ni Naibata, bani hita jolma on. Jesus do pardomuanta, sinuru ni Naibata, pasalosei ganup dosa ni hita haganup. Sangap bani Naibata, damei, damei, damei ma bani jolma. Malas ni uhur ni Naibata, bani hita jolma on. Tangar hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani 1 Tesalonika 5 ayat 15. Jaga ma nasiam, ase ulang adong mambalaskon na jahat balas ni na jahat. Tapi na madear ma parayak nasiam tongtong samah nasiam, age bani haganup halak. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogoi Ham ma ahu mangkorjahon hata-Mu ai. Amen. Mandoding do haganup malaikat pasangapkon Tuhan in, haganupan bangsa-bangsa sai mamuji bani Tuhan. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 314, bait 1 pakon bait 2, bani bait 2 holi riap hita jongjong. Tonggor ma bangsa na ibagas hagolapan, mardalan do ibagas na golap. Sipata tartuktuk janah madabuh. Holong na lambin borgoh, uhur na mangilu mandalankon holong, dobni tarjadi ma age pelanggaran hak asasi manusia, parporangan, partinggilan, uhur latei, fitnah pakon penyebaran kebencian. Hajolmaon mardalan marhitei rosuh ni dunia on, marhitei hisap-hisap ni dagingni. Nilai-nilai pengorbanan, nilai-nilai pangidangion pe domma lambin daoh. Ham ale Tuhan, paruhuri Ham ma hanami on. Goluh na marsipakulah-kulah bujur hu Bamu, tapi horjani torus parohkon dosa. Sipata masa ope na songon ai bani pargoluhannami, Tuhan. Pokut do manangihon hata in, tapi pokut homa do mangulak-ulaki horja na gok dousa. Hurang marhabiaran do hanami hu-Bamu, Tuhan. Halani ai, botoh nasiam ma, Jahowa do Naibatamu, Naibata na sintong anjaha na bonar, na manramotkon padan pakon idop ni uhur bani halak na mangkaholongiSi, pakon na manramotkon tonahNi. Ronsi marribu-ribu sundut, ibagas kuasa ni Kristus in do jumpahan haluahon hita, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Sombah nami hu Bamu Kristus na dob roh hu tongah-tongah nami, Ham siboan dame hubannami. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 41, bait 1, 2 pakon 3. Domma jumpah use ari pesta in, patuduhon ni Tuhanta Jesus in, turun hape Ia hun surga in, domma Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen 148 ayat 1 das hubani ayat 14. Psalmen 148 ayat 1 das hubani ayat 14, sonon ma na tarsurat ijai. Haleluya! Puji ma Jahowa hun nagori atas, puji ma Ia bani ianan na i babou. Puji ma Ia nasiam haganup malaekatNi, puji ma Ia nasiam ganup balaNi. Puji ma Ia ale mata ni ari ampa bulan. Puji ma Ia sagala bintang na marsinalsal. Puji ma Ia ale langit ni langitan, ampa nasiam bah na i atas ni langit. Sai ipuji sidea ma goran ni Jahowa, halani marsahap Ia, gabe jadi ma sidea. Ia do na patotap sidea ronsi sadokah ni dokahni, ibere do bani sidea aturan na so boi langgaron. Puji ma Jahowa hun tanoh on, hanima dengke bolon na i laut, ampa luhung na bagas. Ale apuy pakon sira-sira, salju pakon hombun na manorap, sonai haba-haba na pasautkon hatani. Ale dolog-dolog pakon buntu-buntu, hayu na marbuah ampa ganup hayu ares. Ale binatang pakon ganup pinahan, sagala na manjulur pakon manuk-manuk na marhabong. Ale raja-raja ni tanoh on ampa sagala bangsa, ale na sangap-sangap ampa panguhum na i tanoh on. Ale nasiam garama pakon anak boru, nasiam na matua rap pakon dakdanak. Talup do sidea mamuji goran ni Jahowa, ai pitah goranni do na timbul, anjaha hamuliaonni do na mangatasi tanoh pakon langit. Ia do na patimbul tanduk bani bangsani, gabe puji-pujian bani ganup na hinaholonganni, bani ginompar ni Israel, bangsa na rapat hubani. Haleluya. Amen. Martuah ma halak na manangar hata ni Naibata anjaha na mamparibagashonsi. Amen. Hatuahon do, hamegahon do partubuh ni Kristus i banta, ro Ia paluahkon hita pardosa, megah ma uhurta. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 37, bait 1, 2 pakon 3, bait 1 holi hita dalahi mandodingkon, bait 2 nasiam naboru, bait 3 riap hita mandodingkon, janah bani bait 3 holi riap hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sisada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haganupan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na pangit bani panorang ni si Pontius Pilatus, marsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu na buei toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i samun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Sonari tangar hita acara, ihuti hita acara khusus tonah pimpinan sinode. Horas. Ibagas malas ni uhur pakon damei na humbani Naibata, ipadas hanami ma selamat Natal hubani nasiam haganupan. Marhitei gok malas ni uhur, marhasoman semangat jubileum 120 tahun pardas ni Ambilan Na Madear, ampa semangat tema Natal PGI pakon KWI tahun 2023, ai ma hasangapon ma bani Naibata i babou, damei ma bani jolma i tanoh on, ipadas hanami ma tonah Natal on. Natal atap hataridahan ni hasangapon ni Naibata ibagas Kristus Jesus ma, na mamberehon hadameon hubanta. Domma ipasangap Naibata hita marhitei Jesus Kristus, anjaha iojur hubanta. Ipestahon hita do Natal tahun 2023 on ibagas semangat hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Halani ai, iojur hanami ma, ase lambin roh buei ni warga GKPS pakon masyarakat, na mangahapkon malas ni uhur ampa damei marhitei hita warga GKPS. On do dilo-dilo na ipaondos GKPS hubanta, ase tongon totap hita gabe siboan pasu-pasu janah sari. Marhitei pesta Natal tahun 2023 on, ipestahon hita do homa pesta demokrasi marhitei proses pemilihan umum bani Negara Kesatuan Republik Indonesia. Semangat Natal on ma na gabe tanda pakon golpa-golpa hubani haganupan warga GKPS, ase pataridahkon peran serta na aktif proses pemilu. Sirsir ma hita gabe siboan damei ampa lang mambahen parbolah-bolahan bani kuria, masyarakat pakon negara. Pataridahkon hita ma tongon na dob matoras hita ibagas haporsayaon. Pesta Natal satorap on gabe refleksi ma homa hubanta, ase semangat pandiloon pakon pandalankonon bani tugas ampa tanggung jawab pelayanan na ipaondos Naibata hubanta, totap gara, halani domma tubuh Tuhan Jesus ibagas uhurta, ibagas hasadaonta, sonai homa ibagas kurianta. Selamat gok ibagas malas ni uhur ma hita bani pesta Natal on. Marmulia ampa marsangap ma Tuhan marhitei haganup goluhta. Horas. Sihol tangaronta ma hata ni Tuhan marhitei ambilan na ipadas ni Pendeta Juniaman Saragih. Pasirsir hita uhurta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 313, bait 1, 2 pakon 3, bait 1 holi idodingkon hita dalahi, bait 2 idodingkon nasiam naboru, bait 3 riap hita mandodingkon. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta bani Natal ibagas sadari on, ai ma tarsurat bani Lukas bindu 2, mamungkah humbani ayat 15 das hubani ayat 20. Lukas bindu 2, 15 das hubani 20, sonon ma hata ni Naibata, dear ase irik-irik hita bapa inang age na maposo. Dob laho malekat ai humbani sidea dompak nagori atas, nini parmahan ai ma samah sidea: Laho ma hita hu Betlehem, mangidah na masa ai, na pinabotohkon ni Tuhan in banta. Jadi podas ma sidea laho hujai, anjaha jumpah sidea ma tongon si Maria ampa si Josep ampa dakdanak ai ibagas panggagatan. Ase dob ididah sidea Ia, ipatugah sidea ma sahap na dob ihatahon bani sidea pasal dakdanak ai. Anjaha haganup na manangar ai, longang be do pasal na hinatahon ni parmahan ai bani sidea. Ia si Maria, iparimbagaskon do haganup hata ai, anjaha ipikir-pikiri ibagas uhurni. Mulak ma parmahan ondi, ipasangap anjaha ipuji sidea do Naibata halani haganup na tinangar ampa na nididah sidea, songon na dob hinatahon hinan bani sidea. Ai ma dasni. Selamat Natal ma hubanta ganupan, bapa inang. Hubani nasiam na i toruh, selamat Natal. Iya. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hari perkiraan lahir, HPL. Lang perkiraan be on, tapi sudah nyata bahwa sadari on selama 4 minggu kita menanti bani Advent, masuk ma hita ibagas sadari on, Bapa Inang, puncak perayaan Natal. Puncak di mana penantian kita selama ini tidak sia-sia. Puncak di mana ipatugah hubanta bahwa penantian kita memang Tuhan tepati. Lang parjanji koling hape Naibata bani janji-janjini. Bani Natalta on taridah ma tongon malas ni uhur banggal bani partubuh ni Sipaluah. Hasangapon ma bani Naibata i babou, dame ma i atas tanoh on. Ai do hakikat Natal sebenarnya. Ketika kemuliaan Allah berada di tempat yang maha tinggi dan hadirnya damai di tongah-tongah ni dunia on. Janah saksi pertama, jadi saksi pertama Natal adalah parmahan. Ai ma saksi pertama, bukan raja, bukan pembesar, lang na beteng-beteng homa, tapi hanya seorang parmahan, warga kelas dua, seorang parmahan na benar-benar di pergaulan sosial bani panorang ai dipandang sebelah mata, bahkan tidak dipandang malah. Bahkan di pengadilan, parmahan bani panorang ai tidak diperkenankan untuk menjadi saksi. Halani aha? Stigma na ibere hubani parmahan bani panorang ai, mereka tidak jujur. Hu rumah panumbahan pe gati do iusir halak on, halani ianggap kafir. Ternyata ai ma saksi pertama na gabe haondosan ni berita Natal. Masalah tempat Natal, setting tempat, setting tempatnya, mari kita lihat juga. Setting tempat yang luar biasa, berada di kota kecil, jauh dari pusat kekuasaan. Tapi ijai do homa Tuhan menempatkan di mana terjadi hal yang luar biasa untuk manusia. Tubuh Sipaluah. I panggagatan homa, i panggagatan. Lambang tiada tempat. I panggagatan lambang kesederhanaan. Panggagatan sesuatu yang tidak mengenakkan mungkin, ibotoh hita ma aha panggagatan. Kotor, bau, dan segala macam. Na gati igambarhon ai sebagai lambang hati kita yang kotor, yang bau, yang najis, dan segala macam. Tapi ijai do Jesus tubuh bani panorang on. Anggo sonai ma haganup angka pe kenyataan Natal na idompakkon hita, memang benar, Natal adalah sukacita besar bagi orang percaya. Natal adalah sukacita besar di tongah-tongah ni pargoluhonta. Lang pitah saksi pertama, ternyata parmahan juga adalah pendengar pertama. Pendengar pertama tentang berita sukacita na ipaondos hu tongah-tongah dunia on, das hubanta bani panorang on. Bapa Inang hita ganupan, mari kita lihat dulu kehidupan kita. Jangan-jangan Bapa Inang, i tongah-tongah ni pargoluhonta pe gati do hita menerima stigma yang tidak baik dari orang lain. Gati do hita diperlakukan sebelah mata, bahkan tidak dipandang mungkin di tongah-tongah ni pergaulanta. Gati do hita ianggap sama seperti parmahan bani panorang ai, tertekan, terintimidasi. Dalam pergaulan sosial mungkin gati do hita ipasobih. Gati do hita teralienasi i tongah-tongah ni pergaulan sosial. Jangan-jangan di rumah panumbahan pe kita seperti orang asing. Karena ada orang yang menganggap dirinya lebih rohani dari yang lain. Atap na sonaha pe pangahapta bani panorang on, Bapa Inang, pesan Natal na parlobei hape, ternyata Tuhan peduli kepada orang-orang yang tertindas. Ternyata Tuhan peduli kepada orang-orang yang terintimidasi. Ternyata Tuhan peduli hubanta na mungkin sedang mengalami stigma-stigma yang tidak baik dari orang lain tentang pargoluhonta. Tapi Tuhan mau hadir di sana, mengangkat kita, memulihkan kita, janah mambere hubanta sebuah status yang baru. Lang parmahan dalam arti negatif, tapi parmahan dalam arti positif, das bani panorang on. Itu pesan Natal na parlobei hubanta, Bapa Inang. Ketika Tuhan memakai parmahan yang tidak dipandang bani panorang ai, Jangan-jangan juga banyak di antara kita yang mungkin tidak dipandang dunia ini. Bani pargoluhanta sonari, pesan Natal ini mangkorhon malas ni uhur ma banta, ternyata Allah marhitei Jesus Kristus hadir, lahir dalam diriku, lahir di hatiku. Sehingga anggo sonai ma pambahenan Naibata hubanta, anggo terpilih ma ham gabe palungan tempat Yesus lahir, aha ma responmu? Terpilih ma ham gabe pribadi yang gabe saksi Natal bani panorang on. Terpilih ma ham jadi pendengar tentang berita sukacita, berita Natal bani panorang on. Sungkun-sungkun hubanta Bapa Inang, malas do uhurmu tongon? Berbahagiakah mendengarkan berita Natal? Berbahagiakah mendengarkan berita sukacita na ipadas malaikat songon parmahan bani panorang ai? Halani ai holi sangat memotivasi kita untuk melangkah ke depan. Atap na pusokan uhur do ham songon si Herodes? Merasa terganggu, merasa tidak nyaman, merasa ada saingan, sehingga tidak mangkorhon, lang mangkorhon sukacita bani Natal ai, kelahiran Yesus Kristus ai. Seharusnya Bapa Inang, kita harus merespon dengan baik berita Natal na ijalo hita bani panorang on. Halani aha? Ipake Naibata do hita untuk menjadi saksi, menjadi parmahan, laho memberitahon, menyaksikan tentang perbuatan Tuhan yang luar biasa i tongah-tongah ni pargoluhanta. Sehingga na parlobei, seharusnya orang yang sudah merayakan Natal dan melihat dan dipakai Tuhan tidak hanya menjadi penonton, tapi pemain dalam Natal ini. Menjadi pemain dalam Natal ini. Sehingga na parlobei, anggo boi responta songon parmahan ai, etah, laho ma hita hu Betlehem mangidah na masa ai. Ada keputusan langsung, ada komitmen langsung. Etah. On ma horjanta sonari haganupan. Sebagai parmahan na ipake Naibata, sebagai saksi, sebagai pendengar berita sukacita, maningon boi hita mangkatahon ada tindakan proaktif ke depan. Tidak tinggal diam lagi orang-orang yang sudah melihat, menyaksikan, mendengarkan berita Natal kelahiran Yesus Kristus. Menjadi pribadi na proaktif. Menjadi pribadi na sirsir mangkatahon hubani halak, etah. Etah. Mari kita ke Betlehem. Kalau disimbolkan, digambarkan bahwa Betlehem itu adalah bentuk persekutuan kita dengan Tuhan, ase boi hita marsaor pakon sang roti hidup, yaitu Yesus Kristus. Betlehem itu rumah roti, Betlehem, Bet dan Lehem, rumah roti. Tapi di sana kita mau melihat apa? Sang roti kehidupan yang sesungguhnya, yaitu Yesus Kristus. Sehingga Betlehem bani panorang on, sihol manggambarhon hubanta adalah persekutuan kita dengan Tuhan Yesus. Naha tongon kewajibanta sonari Bapa Inang i tongah-tongah ni kuria on? Anggo memang domma ididah kita, kita sudah merayakan Natal beberapa kali mungkin, ada yang 10 kali mungkin kita sudah marnatal. Tapi adakah tindakan proaktif banta untuk mengatakan kepada orang lain, etah, ayo ke Betlehem. Mari hita minta haganupan kuria GKP Cililitan on ke depan. Mari. Pernah nggak penasaran kita? Masih boi ham marhosa sampai sonari? Saya kira tidak lagi. Pernah nggak kita penasaran sampai sonari boi dope ham mangidah, torang dope pangidahmu, hape domma 75 tahun? Pernah nggak penasaran? Enggak. Lang be, kita anggap itu biasa saja. Sehingga rasa penasaranta on ma mambaen hita ase mangkatahon bani halak. Kita bersaksi kepada orang lain. Ai ma na paduahon horjanta homa sebagai orang yang sudah menyaksikan, melihat dan mendengarkan Natal itu sendiri, berita malas ni uhur ai, nongkan heja mareta-eta hita, haganupan hita laho hu Betlehem, membawa orang-orang lain yang mungkin belum pernah mendengarkan dan merasakan, janah na paduahon, maningon boi hita pesan Natal na paduahon ai ma, mari kita ikut menyaksikan halongangan na ibaen Naibata hubanta. Jadi etah hu Betlehem, mardia hu Betlehem? Na paduahon na iajarhon hubanta, kita mau ke Betlehem untuk menyaksikan halongangan banggal na ibaen Naibata hubanta. Lang pitah halongangan banggal dalam arti songon na masa 2000 tahun na salpu, tapi begitu banyak halongangan-halongangan na ididah hita i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on, Bapa Inang. Janah jumpah sidea do ai. Jumpah sidea do Maria pakon Josep, pakon dakdanak ai, tibal bani panggagatan. Jadi anggo dong do hubanta tindakan proaktif, Bapa Inang, eta hu Betlehem, laho mangidah halongangan na humbani Naibata, anggo porsaya hita, jumpah hita do ai. Bayi Kristus adalah halongangan banggal banta. I tongah-tongah ni pargoluhonta sonari, mari kita lihat. Begitu banyak halongangan Naibata hape banta bani goluh on. Sehingga itu patut disyukuri, Bapa Inang. Itu patut ihamalaskon uhurta mardalan ni goluhta on. Ai ma na paduahon. Na patoluhon, naha do hita sebagai orang-orang yang sudah menyaksikan, kita mau belajar dari Maria. Ayat 19 ihatahon, iparimbagaskon janah ipikir-pikiri ma haganupan na masa ai. Jadi nongkan eta heja mareta-eta na parlobei, na paduahon mari menyaksikan halongangan banggal na ibaen Naibata hubanta. Janah na patoluhon, Bapa Inang hita haganupan, songon si Maria ai. Iparimbagaskon haganupan na masa ai, ipikir-pikiri haganupan na masa ai. Artini apa? Mari merenung sejenak, Bapa Inang. Sudahkah kita merenung? Domma iparimbagaskon hita haganupan pambahenan Naibata banta? Bagas do ipikiri ham pasal Natal on? Iparimbagaskon ham pakon ipikir-pikiri ham do Natal on? Iparimbagaskon ham, ipikir-pikiri ham do hata ni Naibata? Malaikat ai, bahkan Naibata mamake parmahan yang begitu luar biasa. Sonai ma homa Tuhan mambaen hita bani goluh on. Parimbagaskon haganupan ai, Bapa Inang. Natal on panorang banta untuk merenung sejenak. Natal on panorang banta untuk mamparimbagaskon sejenak tentang perbuatan Tuhan bani goluhta on. Pikiri ham nanget, pikiri hita nanget. Ase boi goluhta hu lobeian ni ari on, Bapa Inang, jangan terlalu cepat bereaksi terhadap apapun. Tapi pikiri lobei, parimbagaskon lobei, songon pambahenan ni si Maria. Na paopatkon, naha do hita, Bapa Inang, dobkonsi mulak sidea, ayat parpudi. Ini menarik sekali. Dobkonsi mulak sidea, ipuji janah ipasangap sidea ma Naibata. Ijon do gati persoalanta. Dobkonsi mulak Natal ham, naha do? Seharusni dobkonsi mulak marnatal, ipuji, ipasangap sidea ma Naibata. Dobkonsi mulak ham tongkin nari, naha do, Bapa Inang? Dobkonsi mulak ham tongkin nari hu rumah, sondia ma? Tor sibuk ma mambaen banglayang segala macam? Atap lupa hakikat Natal. Sehingga Natal kita tidak tersisa apapun. Halani aha? Terlalu dibumbui dengan bumbu-bumbu dunia yang tidak punya sangkut paut dengan Natal itu sendiri, kelahiran Yesus sendiri. Sehingga lupa. Menyisakan apa Natal kita sekarang? Masihkah menyisakan songon teksta on, dob mulak sidea, ipuji, ipasangap sidea ma Naibata? Seharusnya itu sisa Natal kita. Ketika kita sudah marnatal bani panorang on, mulak holi hita, haganupan kita menjadi pribadi yang bergembira, bersukacita, mamuji, pasangapkon Naibata bani haganupan horjanta, parsahapta pakon pangabakta. Jangan justru sisa Natal kita sakit hati. Justru nanti sisa Natal kita menjadi konflik. Sisa Natal kita gabe naborit, enggak. Ra do na gabe naborit ai, lalap ma mangani kan, ia mangajagal terus, tiap Natal mangajagal, tiap malam mangajagal terus. Ra do naik kolesterol, naik ganupan, asam urat. Nah, sedo halani jagal ai namin ase naik ai, tapi halani inang do, "Eh, bapak ini, jangan, bapak ini." Ai do mambaen naik sebenarnya. Iya, intermezzo do ai, Bapa Inang, nda, lang ongga ilarang. Pangani ma ijin ini do. Nah. Ya, artini, Bapa Inang, menyisakan apakah Natal ini sekarang? Idah hita parmahan ai, dob mulak sidea, sisa Natal bagi mereka adalah tetap memuji, pasangapkon Naibata. Masih tersisakah itu i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on setelah marnatal, loja ham marnatal, marliturgi, manghapal fragmen, manghapal an on sampe dong na lupa? Iya, loja ham tapi nggak menyisakan apapun. Sanggah marbadai i rumah adong do tetangga na lang pala heran beda. Bulan-bulan Desember sonon, anggo adong na marbadai suami istri, gugu sora, lang adong na heran jolma. Halani iagan do ai na sedang drama latihan fragmen. Iya. Tapi kan gabe sungkun-sungkun do ai, mari kita lihat. Dob mulak sidea naha ma, mari parimbagaskon ham lobei bapa inang, parimbagaskon hita lobei, nanget-nanget, dob konsi mulak hita, ayat terakhir teksta on, dob konsi mulak parmahan ai, dob konsi mulak kuria GKP Cililitan, ipuji sidea ma Naibata. Atau jangan-jangan holi langsung sonaha do hita. Mari kita merefleksi tonga-tonga ni goluhta on. Seharusnya mulak marnatal on, ganupan ma hita menjadi pribadi yang berubah. Ganupan ma hita menjadi pribadi na benar-benar beda dari yang lain. Beda dari yang lain. Ganupan ma hita menjadi pribadi na benar-benar haganupan tujuanta laho mamuji pasangapkon Naibata. Tidak ada yang lain. Sehingga bapa inang, teksta ibagas sadari on, kita bersyukur kepada Tuhan. Halani ipilih Tuhan do hita hape gabe saksi untuk menyaksikan partubuh ni Kristus. Horjanta sonari menyaksikan itu kepada orang lain di seluruh dunia ini. Itu topik mingguanta bani panorang Natal on. Gabe saksi ma hita. Halani aha? Natalta sonari, di mana-mana Natal kita sekarang. Padahal Natal itu adalah untuk menyaksikan. Tapi Natal kita kebanyakan untuk disaksikan. Itu kebalikannya. Makanya ketika sudah Natal, Facebook itu penuh dengan foto-foto. Nggak salah, nggak salah, lang salah ai. Lang salah. Lakukanlah, laksanakanlah, teruskan. Iya. Tapi kita kehilangan makna Natal, bahwa Natal itu ketika kita menyaksikan Kristus yang lahir. Tapi justru kita bangga agar apa? Saksikan kami. Seharusnya kita saksikan Kristus. Nah, makanya kemuliaan di tempat Allah yang Maha Tinggi. Hasangapon bani Naibata. Allah yang ditinggikan, Allah yang dimuliakan. Bukan kita. Sehingga bapa inang, mari na parpudi, au menarik sekali, dob mulak sidea ai. Jadi dob konsi mulak da inang da, alo ipuji ma Tuhan. Mandoding, nah, songon dia ham jenges ni marliturgi ge, sonai ma ham marsahat torus hu lobeian ni ari on. Ulang sanggah marliturgi boi lampok tumang. Sanggah marliturgi boi jenges sorani. Sonai ma torus ham. Jadi na dapotan liturgi itu tugas ya. Ise na dapotan liturgi ningon sonai ma marsahat torus. Kecuali peran dapotan sibolis. Intermezzo, intermezzo. Iya. Sanggah prahmen begitu luar biasanya. Seharusnya itu juga harus tersisa ya. Korta haganupan. Aha pe korta ai bapa inang harus tersisa, menyisakan sesuatu dalam hidup kita. Ulang sanggah markor sonai ma, aduh, luar biasa sekali sanggah markor. Tapi di kehidupan nyata, aduh, biasa di luar. Nah, biar menyisakan hal yang baik. Sehingga bapa inang, Natalta on, mari menjadi parmahan. Ganupan do hita parmahan, na domma ipilih Naibata. Parmahan bukan sembarang parmahan, tapi parmahan na iangkat Naibata dari kehidupan yang begitu luar biasa terintimidasi dan tertekan, menjadi adong kepribadian parmahan yang luar biasa positif bani konsep Perjanjian Baru. Aha ma ai? Sonon, na parlobei. Ase haganupan hita, termasuk parmahan secara khusus dan juga parmahan secara umum, hita haganupan parmahan, tapi secara positif, parmahan itu masih hujai ibere Naibata saksi pertama, pendengar pertama, mendengarkan berita pertama tentang kelahiran. Na parlobei, ternyata bapa inang, parmahan itu adalah orang yang pekerja yang tulus dan setia. Ai ma hape karakter parmahan na pertama. Mereka itu tulus dan setia. Ai ma alasan na pertama masih hujai Naibata mambere berita pertama dan saksi pertama. Berarti parmahan hita on haganupan, siapapun parmahan i tonga-tonga ni dunia on, tonga-tonga ni kuriata GKP Cililitan harus tulus. Bukan fulus atau mulus. Nah, dan setia. Hubanta haganupan do ai bapa inang. Halani huhatahon nongkan, ganupan do hita parmahan. Ase ondos banta berita itu, kita menjadi penikmat pertama bani berita ai, berarti kita harus menjadi parmahan na parlobei. Mereka dipilih karena apa? Mereka tulus dan setia. Na paduahon, parmahan ai sanggup menghadapi berbagai macam cuaca yang bagaimanapun. Sama seperti gambaran aha sebenarnya, cemara kan? Iya, pohon pinus kan? Itu sama gambarannya. Ternyata parmahan, bapa inang, masih hujai na parlobei homa gabe saksi pertama, pendengar pertama berita sukacita, karena memang parmahan terpilih halani sidea sanggup menghadapi berbagai macam cuaca bagaimanapun. Cuaca na mahua pe, kehidupan Timur Tengah luar biasa cuacanya. Bisa ekstrim luar biasa langsung dingin, ekstrim luar biasa langsung panas. Bapa inang, bani pargoluhanta pe, nah, sebagai parmahan, kadang juga terjadi hal-hal ekstrim, cuaca-cuaca yang tidak baik. Tapi harus tahan. Tahan. Tahan dope on, ro pe udan nangkin tongkin, lang be. Permisi, Pak Poranger. Udan. Permisi, ketua sektor, lang boi partonggoan. Hape parmahan. Sadari on, sihol ipaingat hita, hita ma parmahan na domma manjalo berita sukacita ai. Na paduahon hape karakter parmahan itu adalah mampu dan tahan menghadapi berbagai cuaca apapun. On orang tuanta na lansia on, ma punya pengalaman ganupan on menghadapi cuaca apapun. Cuaca na mahua na lang ihadapi nasiam. Sipata na lang marcuaca be. Masamat ganup. Nah, itu parmahan yang baik. Na patoluhon, adong lima da, bapa inang da, tolu. Na patoluhon, masih sidea terpilih, kan menarik ini. Kenapa mereka harus dipilih menjadi berita saksi pertama? Halani ternyata parmahan ai tak banyak menuntut. Ai ma parmahan kan? Nggak banyak tuntutannya. Ai sipata kan, alo, on do ma be gati hita gati lang enak bani goluh on. Nggak banyak tuntutan. Makanya hanami parmahan pe lang banyak tuntutan sebenarnya. Hanya di WA aja. Iya. Nggak banyak tuntutan. Sehingga tenang do PMJ holi tahun 2024, halani ambilan on. Lang adong tuntutan be. Parmahan do hita. Lang boi menuntut. Ai ma porhanger holi. Tapi hita ganupan, mari kita lihat. Bahat do na boritan hita halani aha? Bahat konflik terjadi apa? Bahat ketidakcocokan karena apa? Nggak ada damai di antara kita karena apa? Terlalu saling menuntut. Saling menuntut. Suami istri juga bisa menjadi kacau balau halani aha? Saling menuntut. Nah, terlalu banyak tuntutan. Lang igogihonsi tuntutan ni ai. Ma, asi ma. Nah, na paopatkon, parmahan ai ternyata karakter parmahan. Mereka tidak mengharapkan balas jasa apapun, tidak mengharapkan penghargaan. Jadi ai ma alasan na paopatkon hape mase hubani sidea ibere berita pertama ai. Enggak mengharapkan jasa balasan apa-apa. Tapi horja ni sidea sonaha ase melipatgandakan biri-biri na ibere tuanni hubani sidea. Ai dasa tanggung jawabni. Ai dasa. Pokokni tambah biri-biri ni on, aha pe lang mahua bani, pokokna ibere mangan dan segala macam. Sederhana sekali permintaannya. Halani aha? Tidak banyak tuntutan. Sehingga memang dia dalam pekerjaannya tidak mengharapkan jasa apapun, penghargaan apapun. Nah, holi anggo hita kan. Kalender pe so tarbari gereja on nini. Lalap. Nah, sehingga bahat kita tidak melakukan pelayanan kita, pekerjaan kita dengan tulus, mulak hubani na parlobei nongkan. Karena kita menuntut jasa dan penghargaan. Secara manusia oke, oke lah. Itu ada penghargaan-penghargaan. Tapi ulang halani ai homa. Nah, mase gabe sintua holi ase dapot ahu sinata mas 5 gram nini kan. Ai do alasan ni lalap. Itu kan nomor sekian lah itu, Bapa Inang. Nggak usah dipikirkan itu. Roh do ai holi ai anggo roh. Tapi anggo ai ma na gabe alasan, anggo halani ai ma gabe alasan untuk melayani, itu menjadi hal yang membuat kita tidak baik bani pardalanan ni goluh on, termasuk pelayananta. Jadi, na paopatkon, mase sidea gabe sasaran berita pertama, sasaran pertama, saksi pertama tentang berita sukacita, halani memang karakter parmahan hape tidak terlalu mengharapkan jasa, balas jasa, dan juga penghargaan. Kewajibanni ai ma marlipat ganda biri-biri na ibere hubani na gabe tanggung jawabni. Itu sajo. Nah, na parpudi mase sidea, nah, mase sidea. Bani panorang i kalangan halak Jahudi, parmahan itu sangat dibutuhkan. Sangat dibutuhkan. Apalagi parmahan na memang ahli dalam marmahani. Sangat dicari bani panorang ai. Sehingga hape parmahan itu dibutuhkan. Parmahan itu dicari orang. Tapi parmahan na sonaha? Ya sada, dua, tolu, opat na domma itup hanami nongkan i atas. Sehingga Bapa Inang, biarlah Natal ini mengingatkan kita kembali pasal pandiloonta, ipake Tuhan hita tidak hanya sebagai penonton bani Natal on, tapi juga menjadi pemain, sehingga gabe saksi na tongon ma hita memberitakan berita kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Etah, hobaskon ma memberitahon pasal kelahiran Kristus bani pargoluhonta. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani hataMu na ijalo hanami. Paingatkon hanami use Tuhan pasal makna ni partubuhMu i tongah-tongah ni pargoluhon nami. Bapa, tarima kasih Tuhan, domma ipake Ham hanami homa gabe saksiMu, laho manaksihon partubuhMu i tongah-tongah nami, gabe kewajiban nami Tuhan, horja nami ma in homa, laho pararatkon in i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh nami. Gabe parmahan na tongon ma hanami Tuhan, na memiliki respon na luar biasa untuk merespon panggilan Tuhan, merespon tiap hataMu, songon si Maria mamparimbagaskon janah mamikir-pikiri in. Ase boi tongon Tuhan ididah hanami halongangan na luar biasa na domma ipondos Ham bannami. Ham Bapa na i surga, ajari Ham hanami Tuhan, ase tongtong ihagoluhkon hanami aha na domma ijalo hanami bani panorang on. Boi ma hanami Tuhan gabe pribadi na berbeda ketika domma ipestahon hanami partubuhMu ibagas hadirion nami. Halani Bapa, manongtong ma Ham marianan ibagas hadirion nami. Tubuh ma tongon Ham Tuhan ibagas uhur nami, ase boi hanami on gabe halak na porsaya, na totap mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Bapa Inang hita haganupan, sihol ma hita mangondoskon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma humbannima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni ibobon ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Duga. Dia resikonya. Een alarm in huis, slimme rookmelders, deurbel. Bapa inang hita haganupan, bani sadari on, iparsinta hita do laho manjalo horja bagal na pansing. Ase pasirsir hita dirita, hubani nasiam anggota sidi, janah hubani nasiam na lape manaksihon haporsayaon, lang pala dihut manjalo horja bagal na pansing, pakon na hona siasat, tapi lang pala mulak hita halani lape itutup hita ibadahta. Dear bapa inang, ibere hanami panorang hubanta untuk saat teduh. Ase mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 36, bait 1, bait 2, pakon bait 3. Hita ganupan na hinarga ni Naibata, iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja bagal na pansing in ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa hasasapan ni dosa halani panlanggaronta bani titah pakon hata ni Naibata, marhitei pakophopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dosani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa hasasapan ni dosa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do na gok dosa ampa hahurangan do hita i lobei ni Naibata ampa hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri gok hahurangan do hita, janah patut homa uhumon ni Naibata. Domu hujin ihasiholi hita do idop ni uhur ampa hasasapan ni dosa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan in, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on. Riap ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu, ampa marhitei panlanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do. Tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dosamu ai, anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah ham humbani dosamu ai, tongon do. Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa. Ia na dob matei ampa mulak manggoluh mangkopkop ham, mamorsan janah manasap dosamu, ihaporsayai ham do. Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus, ihaporsayai ham do. Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa, na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu? Ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu? Ra do ham? Anggo sonai, dear ma ganup hita mansopotkon dosanta, dosa dompak Tuhan Naibata. Dosa dompak keluarga ampa hasoman. Kristus Sipaluah hanami. Iparhatongon hanami pardosa do hanami humbani partubuhnami nari, ampa marhitei panlanggaronnami bani hatamu. Na talup do hona uhummu hanami sonari pakon magira. Porini ibaloskon Ham romban humbani dosanami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateimu ibagas Tuhan Jesus Kristus na bineremu mangkopkop hanami. Ai do mambahen roh hanami mangindo hubamu. Maidop ma uhurmu bannami, jalo Ham ma hanami. Mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon ma hata on bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon amin. Amin. Hundul ma nasiam, mandoding hita. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 100, bait 1 pakon bait 2. Anggo sonai ponduk hita ma uhurta mardingat tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma roti borngin in, sanggah na hona partahian Ia, ihatahon ma tarima kasih do bai, topeki ma ai, ibere hubani susianNi, bege ihatahon: Jalo nasiam ma anjaha pangan ma, dagingKu do in na binerehon mangkopkop nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam Bangku. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam Bangku. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup, dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur Bani. Ase jongjong ma hita haganupan kuria ni Tuhan bani iananni bei. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus, jalo ham ma anjaha pangan ham ma. DagingKu do in na iberehon mangkopkop nasiam. Jalo ham ma anjaha inum ham ma. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma hita, irik mandoding, irik manaruhkon banggal ni uhurta. Puji hita Tuhanta, marhite doding Haleluya. Puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 43, bait 1, bait 5 pakon bait 7. Musik memuji Tuhan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham halani idop ni uhur ampa dear ni layakMu na dob ijalo hanami. Domma ihophop Ham hanami, janah isasap Ham dosa nami. Gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurMu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluh nami, ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapan nami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluh nami. Bapa nami na marianan i surga, martarima kasih do ihatahon hanami hu Bamu halani domma ibere Ham AnakMu in gabe jolma doskon hanami. Ipadomu Ham do use diriMu bannami, marhitei na dob roh Sipaluah riap pakon hanami. Lambin patangkas Ham ma tongtong dalanMu in hubannami, ase talup hanami manjalo haluahon in. Bapa nami pardear layak, ipatupu hanami do nuan galangan nami ijon. Ibotoh hanami do tangkas na humbaMu do roh ni on. Patalup Ham ma hanami marsibere-bere hu Bamu, mambere goluh nami bani horja pangidangion in. Jalo Ham ma galangan nami on Tuhan, bahen haporluan ni horja pangidangion bai harajaonMu i dunia on, bahen hamuliaon pakon pasangapkon goranMu na mapansing in. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Immanuel, hasomanta do Naibata. Sai tubuh ma tongon Kristus Sipaluah in bani paruhuranta bei, anjaha goluhta na totap maronjolan bani hata ni Tuhan. Mulak ma nasiam ibagas damei, janah jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat Natal, Bapa Inang. Selamat Natal. Hubani hasoman PMJ, jom ma hita. Selamat Hari Natal. Hubanta haganupan, riap jongjong ma hita. Riap ma jongjong ma hita. Dan tahun baru. Iya. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Dan tahun baru. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal dan tahun baru. Salam bagimu sekalian. Selamat Hari Natal dan tahun baru. Sekali lagi, salam bagimu. Salam bagimu sekalian. Selamat Hari Natal dan tahun baru. Iya, jadi hita marsalaman estafet. Hun lobei on markaliling hita marsalaman pakon ni hasomanta. Ulang dong na putus. Hubani sintua nami, roh hamu jongkon. Kantoria, dekatkan ke sana. Iya. Iya, marsalaman, kontakkan dulu, kontakkan tangan kita. Holi tolu hali angkat kita tanganta hu atas, atau kita selamat tahun baru tolu hali, baru tolu hali horas. Selamat Natal. Iya. Domma, domma kontak. Kontak. Pastikan kontak. Na i toru, na i toru. Iya, mulai hun tangga in, tangga sampai ke bawah. Iya, ulurkan tanganmu. Domma, sada, dua, tolu. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Tolu hali horas. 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 Iya. Terima kasih ma hubanta haganupan. Horas. Iya. Patar, patar hari Selasa masuk jam 18. Natal yang kedua, Natal kedua masuk jam 18. Roh ma hita. Tanggal 31 tetap ibadah pagi pakon siang. Da patar, Natal kedua. Hati-hati di tangga. Hati-hati di tangga. Iya, satu arah, satu arah. Menuju ke bawah saja. Jangan ada yang ke atas. Panitia, panitia, etong nasiam, galanganta. Laksanakan, iya. Boan nasiam hu atas. Iya, musik terus, musik terus, iya. Satu arah, satu arah. Dari atas ke bawah, iya. Panitia, ambil ini, Pak. Iya. Bawa ke lantai 3. Ya, hubanta haganupan majelis sektor 4 terutama langsung hu lantai 3 mangetong galangan. Ipangindo nami pangurupan ni hita nangkan na mangkobaskon HBN. Haganupan na mangkobaskon HKBN nangkan ase langsung hu lantai 3 mangetong galangan. Tarima kasih.